¿Qué onda? Que yo soy Macosba y bienvenidos a un nuevo video. Bueno, en el video de hoy tenemos un invitado muy especial. Es una persona que ha salido en bastantes videos. Es un integrante de este canal, ya que este canal ha crecido gracias a él también y gracias a todos ustedes. Pero bueno, el día de hoy decidió abrir su canal y esto no quiere decir que tengamos alguna discusión o algún problema. Simplemente le gustó esta onda de hacer videos y él tiene buenas ideas y buenos proyectos que quiere realizarlos. Y créanme que yo lo voy a apoyar bastante, ya que él me apoyó en esto. Voy a salir en su canal y él también va a salir en este canal, como ahorita va a salir. Y bueno, Demon, hay que darle un gran aplauso y una buena bienvenida a mi primo. ¿Qué onda? Que yo soy Washflowers. Y bueno, explícanos qué es lo que traes en mente, de qué va a tratar tu canal y cuál es tu canal. Bueno, no es de que me retire de aquí ni nada, sino que yo también quise hacer un canal por mi propia cuenta. Y pues en mi canal podrán encontrar gameplays, retos, bromas, dinámicas, donde podrán participar ustedes, entre otras. Y pues el video estará apareciendo aquí, una parte del video. Aquí está. Y el link estará aquí abajo en la descripción. En la descripción para que lo abran, se suscriban y le den me gusta a su video, porque ya subió un video que se llama Mi Primer Video, que como lo vieron al principio él lo mostró. Y está teniendo un buen recibimiento de todas ustedes, ya que 10 suscriptores en menos de una hora, pues está súper bien. Ya me hubiera gustado a mí tener esos 10 suscriptores en una hora. Y pues yo siento que tiene buenos proyectos y buenas ideas. Creo que su canal sí va a tener muchísimo éxito, igual que este. Entonces, cerrando ese paréntesis, dinos de qué va a tratar este video. Bueno, el video de hoy será como, ahora sí que una dinámica donde será como una mímica, actuar. Cada quien trae en mente, algunas actuaciones que pueden ser una canción, una caricatura, un deporte, un cantante, un científico. Una persona destacada, ajá, como un presidente, un científico. Ajá, entre otras cosas. Ajá. Entonces, como eres invitado especial, son 4. Va a actuar 4 personajes o 4, bueno, como hicimos mención, va a actuar 4. En esas 4 puede estar un animal, puede estar lo que sea, ¿no? Como habías dicho. Ajá. Entonces, tú vas a ser el primero en actuar. Y el que tenga, ahora sí, que menos en adivinar, tendrá un reto. Ya ese reto, pues, ahorita veremos cómo lo vamos a manejar. ¿Cómo lo vamos a manejar? Pero sí. va a ser un reto de Facebook, que vamos a publicar una foto, vamos a comentar, bueno, vamos a poner un estado, vamos a enviar un mensaje o lo que... Una llamada o algo así. Algo que se nos venga a la mente. Y el reto, si no sale aquí, estará en Facebook. O en su canal de él. No, ya sé. El reto que nos dejen no va a estar en este canal, sino va a estar en su canal de él. Bueno. Ajá. Esta es como la primera parte y la segunda parte va a ser cumpliendo el reto que nos dejaron en este video. Ajá. Entonces vamos a comenzar. Bueno, el deporte que tengo es... Béisbol. No. Ya diste tu fin. Son 3 opciones. 3 opciones. Va, ya. Frontón. No. 10. Americano. 9. No. Perdí. ¿Qué era? Bueno, el era tenis. El deporte era tenis. Así. ¿Cómo era? No. Estoy con la raqueta. Con la raqueta, así. Sí, con la raqueta. Bueno, es que pensé que era béisbol. Sí. Va, perdí una. Bueno, voy a comenzar yo. Di que puedes decir que es. A ver, hazle un personaje, ¿no? ¿Qué piensas que es? A ver. ¿Es un personaje? No. Un animal. Por ahí. ¿Es una caricatura? ¿No? No. Es una canción. Rex. Es una canción. Que me molesta muchísimo. Ah, cállese viejo lesbiano. Sí, Cállese, ahí está. viejo lesbiano, sí. Te la tomamos por buena.
Bueno, el siguiente mío es... Bueno, vamos... ¿Cuántos llevas? 1-0. Ajá. Van a ser 4. Bueno, mi siguiente es... ¿Qué piensas que es? Un chaleco. No. Dime la opción que puede ser, qué género es, bueno, que es una canción, un animal. Es una caricatura. ¿Una caricatura que la hace así? Y la hace así. Bob Esponja. Ah, exacto. Así. Wow, es que se nos apagó el flash del celular de mi primo. Bueno, va. Llevo una. Y mi primo también lleva una. Pero él no ha perdido ninguna. Entonces, voy yo. Y el siguiente es... un animal. Ajá. Ujú. Gallo, gallina. Ujú, era súper facilísima. Sí. 2-1. Bueno, el siguiente mío es un animal también. Ujú. Y el animal es... ¿cuál podría ser? Perdón, es que aquí está mi mamá. ¿Y qué? Será un... ¿Qué ves? Bueno, ya. Ajá. Un gato. Ajá, ahí sí. está. ¿Qué va? ¿Qué quieres? No, quiero ver. Quiero ser popular. Bueno, va. No, Lleva. ¿Qué más? no voy a- Lleva 2 y yo llevo 2. ¿Para No, quién tú sabe? llevas una. ¿Para mi papá? Ah, tu papá y yo. Llevas una, yo 2 y tú una. No, yo 2. Ahorita que me acabo de mencionar 2. Ajá. Pero él lleva una perdida y yo ni una perdida. Ah, por eso. Ujú. Llevas 2, Ujú. llevo 2, pero llevo una perdida. Ajá. Va. Bueno, el siguiente es. Siguiente y último. Fútbol americano. Sí, claro, era súper facilísimo. Bueno, el siguiente y último mío es... ¿Quieres que te diga el género? Ujú. Es un deporte. Y el deporte es... Espérate, que me estás distrayendo mi mamá. No, ya, pues. Así. ¿Cómo? Así. Y la empiezas acá. Con los Fútbol. pies. Ah, exacto. Pero aunque hayas adivinado esta, perdió él. Y el reto será... No lo digas porque va a aparecer en tu canal. Ah, bueno. Va a aparecer en su canal, pero más aparte voy a tener un reto que se va a cumplir, que es algo en Facebook. Y es una publicación, una foto, un mensaje, una llamada, lo que sea. Exacto. Entonces... O una declaración. Claro. Sí. Entonces con esto concluimos el video. Nos vemos en la próxima. ¿Algo que quieras decir, mamá? Que estuviste mucho participando en este canal, en este video. ¿Qué ves? Eso. Nos vemos en la próxima.